Datang lagi nih, mobil gede mewah, bunyinya kreot-kreot, kayak besi mau copot. Nih bunyinya dari bagian bawah, stabilnya juga sudah mulai oblak, karet stabil, gimana ngeri naiknya. Jadi solusi yang kita ambil untuk menangani mobil Fortuner ini adalah dengan mengganti part yang baru. Eits, penggantian part ini sudah dikonfirmasi dari pemilik mobilnya ya guys. Nah ini baru mobil, udah nggak bunyi lagi kreot-kreot. Mobil besar, mobil mewah jangan bunyi biar nyaman. Sudah diganti ball jointnya, karet stabil, dan sudah diganti karet shock breakernya. Mantap. Mobilmu jangan sampai terabaikan ya. Segera konsultasikan keluhanmu sekarang, jangan sampai terlambat.